Иртнӗ ҫулхи июль уйӑхӗнче Шупашкарта хӑрушлӑхсӑр хула тытӑм хута кайрӗ. Ӑна аталантарма бюджетран чылай укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗлӗх 2013 ҫул вӗҫнелле пурнӑҫланмалла. Ӗҫ-пуҫ епле пынипе паллашма хула депутачӗсем Шупашкарти шалти ӗҫсен управленийӗн ятарлӑ центрне ҫитрӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр хула тытӑм полицийӗ преступленисене хӑвӑрт уҫса памашкӑн пулӑшма тивӗҫ. Хальлӗхе вӑл туллин ӗҫлесе каяйман-ха. Ҫулталӑк вӗҫлениччен хула бюджетӗнчен уйрӑннӑ укҫа-тенкӗпе урамсене ҫӗнӗ видеокамерӑсем вырнаҫтармалла. Сӑнав камерисем тӗрлӗрен. Хӑшӗсем пӗр вырӑна ҫеҫ сӑнаҫҫӗ, теприсем ҫухрӑм инҫӗшӗнчи ҫынсене те палӑртаҫҫӗ. Паллах, ун пек хӑватлӑ камера кашни урамра вырнаҫтарма тӑкаклӑ. Нухрат чылай кирлӗ, палӑртаҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Пурӗ хӑрушлӑхсӑр хула тытӑмне аталантарма 2012-мӗшпе 13-мӗш ҫулсенче 69 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Сӑнав камерисемпе ытларах Шупашкарти Ленин районӗ хупланать. Ку ҫак вырӑнта тӗрлӗ мероприяти час-час иртнипе тата преступлени шучӗ ытти ҫӗртинчен нумайрах пулнипе ҫыхӑннӑ. Шупашкарта пулнӑ кирек мӗнле преступлени пирки хыпар-хӑнар чи малтан ҫакӑнти центра килет. Ҫав самантрах вӑл пысӑк сенкер экран ҫинчи хула карттинче паллӑ тӑвӑнать. Дежурнӑй ҫывӑхри нарядпа ҫыхӑнса патруле преступлени вырӑнне ярать. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарти мӗнпур видеосӑнав оборудованисене хӑрушлӑхсӑр хула тытӑмпе ҫыхӑнтарасшӑн. Хальлӗхе Шупашкарта 56 камера ӗҫлет. Вӗсене час-час преступлени пулакан тата ҫынсем чылай пухӑнакан вырӑнсене вырнаҫтарнӑ. Унти лару-тӑру вара нарядсен управлени центрӗнчен ал тупанӗ ҫинчи пекех курӑнать. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Александр Петров.